superhealthythai.com presents. Welcome to the 24th beginner grammar and word usage lesson of the Learningthai podcast premium course. In this lesson, we will talk about adjectives and how to use them. As you probably already know, adjectives usually follow the noun they modify. So the pattern, the structure is noun plus adjective. For example, favorite food. อาหารโปรด อาหารโปรด Food, อาหาร favorite. โปรด Food favorite. อาหารโปรด Or another example, dark room. ห้องมืด ห้องมืด Room, ห้อง dark. มืด Room dark. ห้องมืด When you want to differentiate the noun from other members of the same class, the appropriate classifier is used. For example, if you want to talk about a specific item. So the structure is noun plus classifier plus adjective. For example, the white rose. กุหลาบดอกสีขาว กุหลาบดอกสีขาว Rose, กุหลาบ classifier for flower. ดอก White, สีขาว rose classifier for flower white. กุหลาบดอกสีขาว Another example, the new pillow. หมอนใบใหม่ หมอนใบใหม่ Pillow, หมอน classifier for pillow. ใบ New, ใหม่ pillow classifier for pillow. New. หมอนใบใหม่ When two adjectives are used to modify the noun, the classifier is also used. So in this case, you have the following structure. Noun plus adjective plus classifier plus the second adjective. The first adjective usually describes the general category, and the second adjective describes the specific case. For example, the old small house. บ้านเก่าหลังเล็ก บ้านเก่าหลังเล็ก House, บ้าน old, เก่า classifier for house, หลัง small. เล็ก House old classifier for house small. บ้านเก่าหลังเล็ก Another example. The heavy green box. กล่องหนักใบสีเขียว กล่องหนักใบสีเขียว Box, กล่อง heavy, หนัก classifier for box, ใบ green. สีเขียว Box heavy, classifier for box, green. กล่องหนักใบสีเขียว Adjectives can be modified by words such as very, มาก really or truly, จริง too, ๆ เกินไป fairly, เหมือนกัน or enough. พอ Adjectives are always followed by these modifiers, so the structure changes to noun plus adjective plus the modifier. For example, tickets are very cheap. ตั๋วถูกมาก ตั๋วถูกมาก Ticket, ตั๋ว cheap, ถูก very. มาก Ticket cheap very.
ตั๋วถูกมาก Or another example, the charcoals are too hot. ถ่านร้อนเกินไป ถ่านร้อนเกินไป Charcoal, ถ่าน hot, ร้อน too. เกินไป Charcoal, hot, too. ถ่านร้อนเกินไป Some modifiers are followed by adjectives, and then the structure changes to noun plus modifier plus adjective. Some examples of these modifiers are not, ไม่ not so or not very, ไม่ค่อย or the longer version of not so or not very, ไม่ค่อยเท่าไหร่ rather or somewhat, ค่อนข้าง or ค่อนข้างจะ here's an example. The area is not big. พื้นที่ไม่ใหญ่ พื้นที่ไม่ใหญ่ Area, พื้นที่ not ไม่ big. ใหญ่ Area not big. พื้นที่ไม่ใหญ่ This city is not very famous. เมืองนี้ไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่ เมืองนี้ไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่ City, เมือง this, นี้ not very, ไม่ค่อย famous, มีชื่อเสียง and the second part of not very, which is basically word by word translation, how much. เท่าไหร่ City this, not very famous, how much. เมืองนี้ไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่ We just added this how much to give you a better understanding, but keep in mind that not very can be either translated as ไม่ค่อย or the longer version. ไม่ค่อยเท่าไหร่ In Thai, another way to modify adjectives is to duplicate adjectives to make the meaning less precise. It's similar to the suffix ish in English. For example, greenish leaves. ใบไม้เขียวเขียว ใบไม้เขียวเขียว Leaf, ใบไม้ green green. เขียวเขียว Leaf green green. ใบไม้เขียวเขียว In some cases, these duplicated adjectives are used to describe plural nouns. Just consider this case. Usually you will get it from the context of the text or conversation. For example, naughty kids. เด็กซนซน เด็กซนซน Kid, เด็ก naughty naughty. ซนซน Kid, naughty naughty. เด็กซนซน Empty rooms. ห้องว่างว่าง ห้องว่างว่าง Room, ห้อง empty empty. ว่างว่าง Room, empty empty. ห้องว่างว่าง Another way to modify adjectives by duplication is to change the tone of the first adjective to a high tone, followed by the next adjective with a normal tone. Doing this indicates that you stress the meaning of the adjective. For example, so dry. แห้งแห้ง แห้งแห้ง Dry with a high tone, แห้ง dry with a regular tone. แห้ง
dry dry แห้งแห้ง or another example so tired เหนื่อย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  tired with a high tone เหนื่อย and tired with a regular tone เหนื่อย tired tired เหนื่อยเหนื่อย another example very cheap ถูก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  cheap with a high tone ถูก and cheap with a regular tone ถูก cheap cheap ถูกถูก Just to clarify this, when we talk about a regular tone, it's just the tone that the adjective would have in a normal case if you wouldn't pronounce it any different. So first the high tone and then just the regular normal tone. Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.